alia kadongan tumacay las roha pajupak kita muse di pertangyangan palabok roha di channel YouTube YKB Namar Hata Batak. Dopakso jinahan dobe si pahusor-husor ni rohata jumulu mahita martaniang. Ali di bata amanami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho ala diramatiho kami totong ali Tuhan isudi perdalanan ni nami. Jupatikinan waeng laho manangion sian katam perrokai makami di bagasan udimi urasi kami asa tama kami marsyaur dohot katam nabadia jala perrokai makami totong pergugui laho mangulahon lomo ni roham asiro kami di bata amanami di bagasan anak Yesus Kristus. Amin. Yang una ali akadongan ia si pahusor ni rohata dibuat sian buku wasiat kekal na mardolan musuh na perpudi na di enet sian sada Korintus 15 ayat 10 sahat rodi ayat 20. Jala si patudu ni si pahusor-husorota imasian ayat 20 ono nama dok hamatianido musuh na perpudi si pasohoton naik sasitonga unok ni dosa dada holan pakalau siya ay di bagasan dosa ihukdo hamatian namanokda alana upati murni dosa do hamatian inna sian sadakhalak Adam sudi colma dari masuk do hamatian ima hasisiran manang parsirangan sir di bata nagari mual ni hamuduan do hasik sialani dosa dari adong ma disudi colma hasisiga nagok total deprivate nasa usaho di colma naing padua dirina gadi siswada nama anak-anak nungga di bagasan umat dohot hamatian ibana taingon musuh naso tertengo jolma do dosa dohot hamatian imana gadi musuh perpudi nagumogo naso tertengo kita sokolan mual bulun hanguduani ima debata nagui jalan laos jolma nari pas hidup na tetap na bui labo mandaliwan mual bulun hamuduani ima debata na tatadda hola di bagasan Yesus Kristus alay bohado perjadina asa gabi jolma ibana ala nido di patupa hata ni debata gabi jolma ima Kristus debata situ tudo ibana hut jolma situ marhite kakeheon na siap kamatian nunga ditaduho Kristus be musuh na perpudi jala naso tartaduho kita waso ni kamatian di bagasat dirit tape taduhonon na do di na marsaur kita dohot Kristus di na rosul jala komos persarata sa diri tu Kristus waso ni kamatian ibe di batutu pakorhon na tahun medua siang sudi irokni kadusao padak si tujuan modut tape oda tu pangujion di debatana adi riota lam di papolin markite toddi porbadia di bagasan bolong pajak bonong dot kadasao samoni majolo partang yang atta sadarion nang lupa akadongan like subscribe jala sadio tisudi arka dengan asli musik markite nunga parsido tamu na patol hasul barita nauli rap dot ikadion saya di pasu-pasu pratai mahita sudi
Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.